Kuv yog Dr. Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na. Yog koj tab tom nrhiav yuav life insurance tuav pov hwm rau koj, koj niam koj txiv los yog koj cov me nyuam, kuv yog Zoo Thoj yuav pab tau koj. Kuv muaj ntau hom company uas yuav txais txij li tus me nyuam yug 15 hnub mus txog cov muaj 89 xyoo, cov hluas cov laus, tsis muaj mob cov muaj mob, xws li ntshav siab ntshav qab zib ntshav muaj roj, xav yuav rau qhov tsis kuaj los tau. Cov ho muaj mob loj xws li mob raum, muaj teeb meem plawv lim ntshav hloov raum, hlab plawv txhaws, mob stroke mob cancer, hlwb tsis zoo, mob tes taw vwm los kuv tseem muaj cov company txais tau koj. Kuv muaj license rau ntau lub state, muaj ntau hom plan term, universal thiab whole life. Cov policy uas koj twb yuav ntev los lawm es koj xav hloov bank account chaw nyob beneficiary, tswv tshiab, ntxiv me nyuam, tso thiab tshem npe tawm thiab pab koj claim, hu rau kuv, yuav pab khuaj dawb rau koj ntawm 651 278 0274. Nyob zoo na tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Tij laug Tsav Vaj yog ib tug kwv tij Hmoob nyob Minnesota, nws kuj yog ib tug txawj ua hniav thiab. Ces yog li ntawd nej leej twg ho xav tau ib tug hniav ob tug peb tug los yog ib lo hniav coj los mus luag thiab los tawb me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv los nej hu tau rau tus xov tooj 651 262 4963 na. Yawg Tsav Vaj ntawd nws hais rau kuv li no lawm, nws hais tias yog nej leej twg ho tuaj mus pem Minnesota muaj hauj lwm tseem ceeb nej tuaj nyob pem, nej ho xav tau ib tug hniav ob tug hniav tej no xwb los nej hu rau nws 651 262 4963 es nws yuav ua rau nej no na, tej zaum nws siv li ib ob xuab moos xwb no. Dhau li ntawd nws kuj tau ua cov hniav no ntau zaus lawm, ces yog hais tias nej leej twg tuaj rau pem nej ib txhia twb tuaj dua lawm los tib yam nkaus thiab, es nej hu xov tooj rau nws yog 651 262 4963 na. Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv thiab cov kwv tij neej tsa sawv daws, zoo siab peb rov qab los sib ntsib nyob rau hauv YouTube no. Ces kuv los tham me ntsis txog cov xov xwm thiab xwm txheej nyob rau peb cov teb chaws Asia rau peb na. Ces npaj no nyob rau cov teb chaws Asia no muaj ntau qhov kub ntxhov tab sis ces kuv mus pib uas Malaysia tuaj mus. Uas tham me ntsis txog Malaysia tag mas mus, yuav kom make sense no ces kuv tham tawm Thaib tuaj mus na. Teb chaws Thaib ntawd lub 11 hli ntuj vas thib 24 25 no ces teb chaws Thaib no ntuj los nag loj, dej nyab tsib rau lub ceev vam nyob rau sab qab teb, dej nyab loj kawg nkaus. Lawv hais tias cov dej ntawd xam maj siab 1 mev 30, cov dej nce tuaj siab txog 1 mev 30. Los mus rau ntawm 1 mev 30 ntawd tag ces nws kuj yuav los mus rau tom nce rau qhov hais tias uas 25 tam sim no mas kaj ntug tim lawv 25 os, ces cov dej haj yam nyab ntxiv thiab. Mas raws li ntsia cov xab phaj no no ces lawv cov neeg kawm txog cov huab cua no muab tis lub npe hu ua El Nino thiab La Nina no na, mas yog tus niam thiab cov me nyuam no, tus niam thiab tus ntxhais no na. Ces yog li ntawd ces thaum lub caij ntuj kub no ces tus txoj kab kub ntawd los mus ces kub ces txog ntuj los nag loj loj li thaum txoj sia ntos kiv los siab ces los rau pem Suav thiab Nyab Laj thiab uas Laus li peb pom Xais Xus Npus tej no. Tab sis mas thaum lub ntiaj teb no ho kiv ntawd ces txoj sia ntos ntawd kiv qis me ntsis ces los rau nram qab no ces tus ntxhais ntawd los ces thiaj li tseem los Nyab Laj ntawd ces los rau Thaib teb sab qab teb no mus rau tod lawm. Mas cov ntuj nag no dej nag no loj kawg nkaus. Ces nyob rau ntawm lub uas 11 hlis ntuj hnub 24 thaum 7 moos sawv ntxov xwb ces lawv yeej hais tias 16 lub district nyob nrad puas tag ces lawv thab npas Anutin nws tsa ib khab nab lawv hu ua war zone los yog war room no na mus sib tham ces khab nab no ces mus cawm cov pej xeem nrad tab sis mas thaum tiv tas mus rau hauv cov police ces cov police hais tias nej tsis tas toob kas hais peb, peb twb pab tsis tau peb tus kheej tam sim no, dej peb twb nqos dej tas tus lawm thiab no na. Ces yog li ntawd tshuav cov thab ham tab sis mas raws li hais ces thab ham los yeej uas yog dej nyab 1 mev 30 rau 1 mev 50 lawm ces lawv cov luav tham thiab cov ntawd khiav tsis tau thiab lauj ces nkoj xwb ces yog li ntawd cov pej xeem ces muaj cov nyob rau saum xab ob ces lais ngas hais tias kuv yeej peb cov muaj ob tug neeg laus thiab ib tug hluas ntawd tsib tug miv thiab hais li os. Ces lawv nyob sab ob ces dej nce zuj zus tuaj thiab lawv toob kas kom xa cov khauj no rau cov uas kub phais kom tuaj mus muab lawv no, lus Amelikas mas peb hu rescue ho nyob rau tid lawv hu kub phais no na, ces kom tuaj muab no tab sis mas lawv hais tias tsis tau thiab no ces muaj ib tug nav khauj nyob tim Thaib teb mas nws hais li no na, nws hais tias zaum no mas ua li cas los ntshe peb lub teb chaws Thaib dej nyab loj npaum li no mas qhov kev piam sij, tsis hais tsiaj txhu, tsis hais qoob loo, tsis hais vaj tse, tsis hais leej tib neeg na, yuav puas loj kawg nkaus no. Es kuv tham me ntsis li no rau nej sawv daws. Ces peb cov uas muab lub teb chaws Thaib tsuj ua peb daim av tiag taw tuaj rau teb chaws no ces yeej hub xwv tu siab nrog rau cov neeg Thaib tib si, yog ua tau yam twg li cas peb nyias mam li ua nyias ntiag tug, tus ho tseem nyob ze Vajtswv lub pob ntseg los nej ho ntxhi ntxhi rau thiab, kom Vajtswv ho ua ntsuas cia ntuj los nag loj rau peb cov neeg nyob tom qab li ntawd na. Es kuv tham li no rau nej ces nqe no kuv muab tham nqe ib nqe ob no mus tham ces thiaj mus txuas rau Malaysia. Malaysia hais tias Malaysia yeej pom tias Thaib lub teb chaws raug teeb meem loj dej nyab li ntawd, ces Malaysia kuj offer to help nws tus neighbor ntawd no na, thov pab rau Thaib thiab, tab sis faim Thaib tsis tau lees hais tias yuav kom pab dab tsi. Tiam sis hais tias hais raws li Malaysia hais ces ntuj los nag loj muaj cua hlob dej nyab ntau qhov chaw, ces cuag nkaus li uas zaj laug txhaws qhov dej tag tib si, tej kwj deg tej ntawd ib txhiab ib txhis tsis nyab los zaum no dej los nyab tag tib si no lauj. Ces qhov no yog ib qho uas tseem ceeb thiab kub npaum li no na. Npaj no ho tham me ntsis los mus rau ntawm Cambodia los yog lub teb chaws Khmer ntawd. Khmer nws kuj yeej tseem muaj npa nham nrog rau Thaib tab sis tam sim no Khmer kuj pib muaj npa nham hauv hav dej hiav txwv ntawd nrog rau Viaj Nam lawm thiab. Rau qhov muab hais los txog no ces tus ciam dej hauv hiav txwv ntawd nyob li cov teb chaws li Khmer thiab Thaib thiab Khmer thiab Viaj Nam no yeej tseem tu tsis tau meej pem, ces qhov no yeej paub ces yeej tseem muaj kev yuav sib cov nyom, tab sis los txog rau lub caij no thaum Thaib muaj cov teeb meem no nrog Khmer ces Nyab Laj kuj muaj thiab no mas tsis paub tias ua li puas yog hais tias Khmer no ho qhib qhov rooj nrog Amelikas fwv xob tub rog sib tua es thiaj li muaj li no pob, los yog hais tias Khmer yeej txog lub caij lawv yuav muab cov npa nham no coj los tham. Es qhov no yog ib qho tseem ntxov ua rau peb tsis tau paub na, ces peb tseem yuav tau tshawb xyuas. Nyob rau teb chaws Thaib los ib yam nkaus, nws kuj ntev ntev niaj ntau xyoo, muaj 50 xyoo los no Thaib yeej muaj kev phooj ywg zoo nrog Suav. Thaib tsis kheev mus coj tso tus vaj ntxwv hauv lub teb chaws Thaib mus pem Suav. Tab sis nyob rau xyoo 2025 no peb kuj pom mus thiab. Qhov hais tias puas yog Thaib ho hloov tig xub ntiag rau sab pem lawm tej no peb tsis tau paub, peb ntsia seb ua li cas. Ces yog li ntawd, cas tsam no lawv rauv taws hlawv Khmer pob tw na. Es kuv hais rau nej tias zoo qhov peb ua phooj ywg xwb, yog ua yeeb ncuab ces lawv rauv taws hlawv pob tw na. Ces tsam no Khmer lawv hlawv ob lub cub tawg rau pob tw, xyov Khmer yuav tig li cas na. Number plaub no tham me ntsis mus rau hauv Phab Mab, nyob rau hauv Phab Mab ntawd no ces peb Amelikas, nyob rau tim Amelikas teb no President Trump lawv tau los mus luv lab qhov uas nyob rau hauv teb chaws Amelikas no mas lawv muaj ib tsab cai txwv tsis pub xa cov neeg Phab Mab rov qab mus rau hauv lub teb chaws Phab Mab vim hais tias lub teb chaws Phab Mab tseem ua tsov ua rog. Ces yog li ntawd raws li tus number lawv muab luam tau ces lawv hais tias muaj 4,000 tus neeg Phab Mab mas nyob rau lab dam protection los yog temporary protection li no. Tab sis los txog rau lub vas nas thiv no President Trump thiab khab nab tau muab qhov no luv lab lawm, txhais tau hais tias 4,000 tus no yog hais tias President Trump lawv ntes tau hnub twg tus twg los lawv xa tau rov qab mus rau hauv Khmer, txawm hais tias rau hauv Phab Mab, txawm tias Phab Mab txais thiab tsis txais los lawv yeej xa rov qab rau hauv no. Es kuv muab tham me ntsis no rau nej. Number tsib no tham me ntsis txog rau hauv Pakistan. Nyob rau hauv teb chaws Pakistan ntawd kuj muaj ob lub suicide bomb, ob tug neeg xum tuag ris npoos mus tua neeg na. Ces npaj no nkawd kuj ris npoos mus, nkawd kuj tua tau cov neeg tuag txog tsib tug, raug mob 12 tug. Ces cov no mas faim uas lav thab npas Pakistan mas lawv kuj hais tias ob tug neeg no txiav txim siab ris npoos mus tua lawv cov chaw uas lawv fwv thab ham, lawv cov paramilitary headquarter no cov chaw thab ham nyob ntag, es thiaj ua rau lawv cov thab ham ntawd tuag tsib tug, raug mob 12 tug li hais. Tab sis ob tug neeg uas ris npoos no los yeej tuag tag rau ntawm chaw na. Npawb rau no tham me ntsis hais txog ntawm teb chaws Nyij Pooj. Nyij Pooj yeej lees hais tias Nyij Pooj tau xa coj luaj mus rau Nyij Pooj ib lub muj kob nyob ze rau ntawm lub kob Taiwan li hais tiag no. Ces qhov no ces yeej yog Nyij Pooj tus minister hais na. Ces lawv kuj muab tshaj tawm yog lub 11 hlis ntuj mas thib 24, yog Bloomberg los kuj muab sau tawm li ntawd thiab. Ces lawv kuj hais tias qhov no kuj yog ib qho poob rau lub caij nyoog uas Nyij Pooj thiab Suav muaj kev tsis sib haum xeeb vim Nyij Pooj tus Prime Minister tau los hais lus rau hauv xab phas hais tias yog Suav tsis tua Taiwan los tseg, yog Suav tua lub kob Taiwan tiag ces ntshai Nyij Pooj yuav tau siv nws cov tub rog poob kas nws lub teb chaws Nyij Pooj ntawd los tawm tsam Suav no ces tub qaug Suav no. Npawb xya no mas nws tham me ntsis txog Kaus Lim Qab Teb thiab Rhwv Kis. Hais li ntawd ces Kaus Lim Qab Teb thiab Rhwv Kis kuj npaj yuav tsim kev phooj ywg kom zoo ntxiv lab vaj ob lub thab vij nyob rau li ob lub teb chaws ntawd. Nyob rau ntawm Rhwv Kis mas yog ib lub teb chaws nyob ntawm ciam teb kiag dhau Rhwv Kis lub rov tod ces yog Europe, los yog dhau Rhwv Kis rov tod na, ces dhau Rhwv Kis rov qab sab tom no ces ho yog Asia no na. Ces Rhwv Kis zaum nws txoj kab nruab nrab ntawd ces yuav tsim kev phooj ywg kom zoo nrog rau Kaus Lim Qab Teb os. Es qhov no yog ib qho ces nkawd hais tias yog ua cas Kaus Lim Qab Teb thiab Rhwv Kis thiaj yuav xaiv lub caij nyoog no los ua phooj ywg no, nkawd hais tias vim tias lub caij nyoog no nyob rau thaj tsam av uas teeb muaj lub teb chaws Kaus Lim los kub ntxhov, nyob rau thaj tsam av uas teeb muaj lub teb chaws Rhwv Kis los kub ntxhov, ho teeb meem nyob hauv ntiaj teb no los kub ntxhov, ces tsim nyog nkawd yuav tsum los koom siab koom tes es sib pab keb cov npa ham no no na, ces lawv hu ua regional and global issue no. Ces yog ntawd kuv muab tham me ntsis li no rau nej. Es nkawd kuj yog ob lub teb chaws ua tau riam phom mos txwv zoo, muaj dav hlau zoo ib yam technology, ces Kaus Lim thiab ua Rhwv Kis ces yeej nyob rau lab dam ib yam na, thiaj thaub na, ok. Number 8 no tham me ntsis txog rau ntawm India. Lawv kuj sau me ntsis hais tias nyob rau ntawm lub vas xaum vas nas thiv no nej twb pom thiab kuv pom, lawv muaj ib lub dav hlau ua rog tuaj mus xab dees rau neeg saib nyob hauv Dubai, ces nws cia li poob ne. Yog li lub dav hlau ntawd mas yog lub dav hlau India, lub npe ntawm lub dav hlau ntawd mas hu ua Tejas no na. Ces lub Tejas no mas lawv coj mus xab dees li ntawd yog txhob poob li ntawd no ces lawv twb yog khos xas nas muag rau tab laj ntiaj teb ntag, tab sis txawm hais tias nws poob li ntawd lawm los lub npaum li xav ua lub dav hlau Tejas no mas hu ua Hindustan Aeronautics no, lub no mas yog ib lub npaum li xav aerospace los ntawm cov neeg Hindu os. Ces lawv kuj tau has pab kas hais tias lawv cov uas khoom yeej yog cov zoo, es cov nav looj thwm thiab sawv daws cov uas nyob rau hauv tiv tam lawv cov khoom uas hu ua Tejas no kom lawv txhob rawm tag kev cia siab no. Number 9 no tham me ntsis txog Kaus Lim qaum teb thiab Kaus Lim qab teb. Hais li ntawd ces lawv kuj nyob rau ib lub lab nyab uas very dangerous, txhais tau tias ka das tshaj plaws li. Rau qhov hais tias ka das tshaj plaws, lawv siv lus Meskas mas lawv hais li no na, lawv hais tias North Korean and South Korean no are in a very dangerous situation, txhais tau tias xab phaj uas nkawd ob lub teb chaws no nyob tam sim no mas ka das kawg nkaus no na. Ces npaj no thaum twg no mas nws hais tias, well, tsis paub hais tias thaum twg yog lub uas u pab tib hem yuav kawj, lawv hu accidental crash no puas yog? Mas qhov hais tias yuav kawj tau no mas yeej txhua lub sij hawm, nws tias it could be any time no. Ces tag li ntawd no ces nws kuj los piav me ntsis txog rau ntawm qhov hais tias uas nyob rau ntawd no ces lawv kuj piav me ntsis ntxiv mas lawv kuj hais tias yog muab hais raws li lawv cov neeg uas lawv saib no ces lawv pom hais tias yeej ka das heev no. Ok, yeej yog very danger lab vaj ntawm Kaus Lim qaum teb Kaus Lim qab teb mas kom cia li los mus pawj, los mus open dialogue xwb no, kom pawj kas ces las cas sib tham kom sib to taub xwb no na. Number 10 yog qhov kawg thiab xub thaib no kuv tham me ntsis hais txog ntawm lub teb chaws Philippines. Philippines thiab Suav no mas tham me ntsis hais tias Philippines no tau challenge no mas tau mus twv Suav lawm, tsis yog thov na, twv Suav. nyob rau hauv hiav txwv os, Scarborough Shoal no nyob rau thaj chaw ntawm uas Philippines lub nkoj mus tuag rau ntawd na. Mas hais li ces Suav kuj muaj cov uas dav cov nkoj ua rog tuaj nyob rau ntawd thiab, muaj cov lawv hu cutter no ib co nkoj uas thov kev tuaj nyob rau ntawm Scarborough ntawd. Tab sis mas faim Philippines kuj mus ces lawv kuj mus tw kiag cov no thiab. No Suav kuj, lawv kuj mus tw ces txhais tau tias Suav kuj zam kev rau lawv thiab, Suav kuj tsis nrog lawv sib tawm tsam npej txog qhov sib ntaus sib tua na. Es kuv yog tus twg vam huas kuv muab ob peb lo lus no coj tham li no hais rau peb txog ntawm cov teeb meem thiab xwm txheej nyob rau peb cov teb chaws Asia xwb. Es nyob zoo nej sawv daws os. Kuv yog tus twg vam huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na.